Rohingya dec mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sara no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hazrate buzurgane millat, arkane marhumar nojuwan ulamaye kiram okkol o azizane girami, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hazrat Sheikh e sairgúa unwanot hotá hoité añáre toklif diyé, mukallaf goijjé. Toi thaim diyé de 20 minit, 25 minit otóba 30 minit beci te beci. Añí dekí de uggúa uggúa unwanor mazé uggúa uggúa mustakil kitab waza gora foré de, taalif tosnif gora foré de, tottor unwanin. Tarforó añí simthaibar cesta goijjum, onora dua goille. Añí kucíc goijjum de muktasar ottu muktasaror mazé kissú ruusul aklam óiliyo, usuli kissú bahas mubahasa ba nikac onorar hañsé pec goríbolla. Moulana ye foila ziyán mozmun diyé de asbab taakhurul muslimin. Añí Moulanar alfazottún ziyán muktasar maakhuz goijjí yían. Fura duniyar muslim millot mutaakhir ke óigil goi, fisikar óigil goi. Añárar sordari gorédde gair muslim ókkole, musolman ókkol tarár sordarir matahat ók ail. Ulama hoó, hukkam hoó, salatin hoó, umara hoó, danishwar hoó, beggún tarár matahat ók gel goi kiya. Ek. Dui nombor de Hazrat Sheikh e taklid siyasatil garb. Añára Yurop edde Amerika, magribi tehzib, magribi siyasat, magribi somaj, magribi kiyadotor matahatot táa foribó, náki añára uggúa nirala, niji, mustakil mezaj, uggúa falsafa de fon, din ar siyasator kiyadotor uggúa manhaj, uggúa haikal, uggúa edari, uggúa cekol o surot banai faijjum? Yián ekkán sual. Tin nombor sual óilde, ad-din wa siyasa. Din loi siyasat loi hono rishta asé né? Din hono lehal jinis, siyasat hono lehal jinis né? Din hono mustakil mafhum, siyasat hono mustakil mafhum né? E dunuwar mazé hono Islamor nuktai nozore ma bihil ishtarak asé né? Uggúa loi uggúa hono mili zuli kissú goríbar, uggúa loi uggúa rishtadari rakíbar, uggúa loi uggúa murtabet óibar hono gunjaic Islamor usul edde furu mazé, Islami coriyotor mazé, Islami manhaj edde, Islami akidar mazé asé né? Tin nombor. Sair nombor óilde at-tijaratu wad-din wal ilm. Añí lekí de Moulanar hotáre muktasarot. Tijarot gorá zaibo né dindar, elomdar manúic ókkolor torfottún? Dini edde elmi maholot tijarotor corsa ói faribo né? Tijarot goille hono din edde elomottu mahrum zaga foribo né? Otóba elom edde dinor ham goródde óile tijarotottu hono mahrum zaga foribo né? Alem ó, dindar ó, tajer ó, en hono óibar hono rasta asé né Islami coriyotor nuktai nozore, Islamor talimator rocnir mazé, Islamor usul edde furu'i coriyotor mazé, Islami akhlak edde iman edde adabiyator mazé? Ei sairgán sual Hazrat Moulana añáre diyé. Ei sairgán sualor muktasar marudat pec goríbolla thaim diyé de fokot 20 óite 25 minit, fore istihsanan añáre barai diyé 30 minit goijjé. Añí bikulli ikhlas wa bikulli juhud añí adá gonthar bútore onorare yián marudat pec goríbolla cesta goijjum. Ek nombor ziyán asé, asbab taakhurul muslimin. Yiánor mazé añí hoibar age, alome Islamot bout maincé mustakil kitab lekí félaiye de asé. Eçe beggúnottún aró kabile zikir kitab buli añí mone gorí de, íba aziyattún 30 bosór anik, 35 bosór age mara giyé de uggúa manúic Misiror. Bout fazel mufakkir, danishwar, falsafi. Muhammad al-Ghazali hoó. Íbare Imam Ghazalire ki icára goríyore Ghazaliul Hadis hoó maincé. Dorzon dorzon kitabor musannif. Éçe uggúa kitab lekí dé Sirru Taakhuril Arabi wal Muslimin. Ei kitabor ze maruzat asé, tokdimat asé, peckoc asé, iín añár matát rakí añí muktasar, muktasar kissú hotábattá onoráre hoiyúm. Toi hotá yián beggúnor age hoibar age, aziyattún 3000, 3500 bosór age uggúa ahle touhid, gaire muslim falsafi, Aflatun otóba Sokrat, teñi hoiyé dé uggúa kitabot lekí, The Republic buli hoó. Ki hoó? The Republic, Arabir mazé Al Jamhuriya kitabor nam. Hoódde, "O Lord, you can make the philosophers rulers, or you can make philosophers rulers. You can make the philosophers rulers, or you can make rulers philosophers." Toi Islamor tarikot ei 3000, 3500 bosóror mazé házaro maincé hoiyé dé óibo, añí onoráre ze honó wajá ibár mokolagan nokol goillám. Ki hoódde ibáye? Ó Húda, duniyair mazé hukkam ólore óile maarifot edde, elóm edde, akol danic dan goró. Noóile hukkam, ulama ólore hókumotor legam edde bagdór nosib goró, sopurd goró. Ki hoiló dé? Tóile hukkam ólor hañsé ilmu danicor komi dé, hukmorani bála gorí nosoler. Ulama ólor átot, danicwar ólor átot, alem fazel, aref ólor átor mazé hukmoranir legam edde bagdór no aiyé dé. Etollá ilmi mahól candar gorí nosoler, hókumot de nosoler, de nosoler. Hotá endilla. Accá. Tóile keén óil? Alome Islam no cúdu, alome insanir mazé, hukmoran ólor tabkar mazé ilmu marifot edde akol danicor komir dara ar ulama ólor tabkar mazé hukmorani edde usule hukmoranir komir zoriya, legam edde bagdóre hukmorani nai dé yíanor zoriya duniyar nezame maicot, nezame muasharot, nezame akhlak, nezame hayate insani darham barham ói giyé, mokhlut edde mukhtalit ói giyé, yián hoiló dé. Tóile añár Islamor yián tó ailí, Hazrate Khulafaye Rashidinor zomanat ilmu danic ar nezame hukmorani ar jagirdari, edaraye umur ek hátot accíl dé Abu Bakror, ek hátot accíl dé Umar Farukor, ek hátot accíl dé Usman Zinnurain Ali Murtaza, ahéri khalifa zibá niki Ar-Rashid Umar bin Abdul Azizor. Tóile te kafi amon, salamot, istekamotor sáte nezame hayate insani, ilm, akhlak, ruh, madda, nezame siyasot ar maicot sob kissú fuan fuan soille, mutaadil soille, mutawazin soille. Yar baade zodi hoidde óile, ar ze zomanar mazé hukmoran óle ulama ólor kiyadot no loileyo, ulama ólor rehnumai beci loiye, zeto beci loiye eto cúndor soille tarar hukmorani. Zodi one Harun Rashidore hoó de óile, Abu Hanifa, Abu Yusuf uddol, Sufyan Sauri uddol maincóttun ki rehnumai edde akol danic loiye de tolla ki cúndor soille one hoi faron. Ó, takhte khilafate Bagdad. Accá. Yar baade one aró zodi 100, 200 bosór, 300 bosór, 400 bosór zai baade, ze zomanar mazé zomanar hákeme woktoye, e zomanar fazel alem, filosof, mufakker de aleme din ólottún zettómma rehnumai loiye, hétte yó mutamuti ekkán etidal accíl, Islam edde, ilm edde, marifot edde, hukmoranir nizamot. Ze Izzuddin Abdus Salam tarar zomanar mazé, Sheikh Ibn Taimiyya rahmatullah alaihi tarar zomanar mazé. Aró ekkán nicor mikká zargói de óile aró 200-300 bosór Hazrote Mujaddid Alf Sani rahmatullah alaihi Akbor badcár dóil maincóre khitab gorér. Tokt taus eri dibolla, hukmoranir bagdór eri dibolla. Toi elomor jalal edde jamal diyóre Akborore sorai dilo, éçe zomanar sobse boro tajdar, muslim edde mumen edde muhtasib malik Jahangirore, Alamgirore ki buwai dilo. Tóile elomor hukmoranir zoriya, tasallutor zoriya, tokt tause siyasotor mazé Kamiyab edde kamel manúic boiyé de yíanor uggwá mesal. Zodi Cáh Woliyullah Muháddis Dehlavi rahmatullah alaih zettún 200 bosór, 250 bosór agor hotá, 300 bosór agor hotá, ibáye zettór mazé tajdide imamotor ham gorér, dawote ulum o maarife Islamor ham gorér. Ette Ahmod Cáh Abdalire siçí lekíyore ki góthona góthai diyé onora zanon, tarik mutala goijjé de manúic onora, ahle danic, ahle basirot ókkol. Tóile keén óilde? Hukmoran edde danicworan dormiyanot, hukmoran edde tajdaran edde alemanor dormiyanot, fukahaor dormiyanot, muhaddisinor dormiyanot, mujaddidinor dormiyanot, muslihinor dormiyanot zeddúr insijam accíl, tatabuk accíl, irtibat accíl, taalluk accíl, eddúr nizame hukumot bála gorí soillé. Zedin ulama ókkolor hukmorani céc, zeddúr céc, eddúr kólol óiye. Ze decót céc, e decót kólol óiye. Ze kobilat céc, e kobilat kólol óiye. Ze hándanot céc, e hándanot kólol óiye. Ze muluk edde decót céc, e muluk edde decót kólol óiye. Yián óilde tarik. Tóile añí eddúror mazé añár foóila mozmun céc gorí. Añár woktor onoráttu kéyal raká foribó. Añár kalidi wokto céc óibar 5 minit agottú añáre icára gorá foribó, onor wokto eddúr asé en. Añí simtai faribán. Ehón 2 nombor mozmunot añí zair. Garb edde, Magrib edde, West edde, Western culture or kiyadotor mazé ze siyasot fura duniyait soler. Magribi tehzib edde tamaddunor baladostir mazé ze siyasot fura duniyait soler. Taw'an wa karhan Muslim duwal de mamalik ókkol tui tarar ki baladostir nise aái zagói foijjé. Añárattu hákikotor mazé ki toklide añárar ham, yián ki añárar mukoddor, náki añára hono ki gorí faijjum? Ijtihadi, miyanarowir, etedal pasandir, mustakil mezajir sáte, Kuran edde hádisor rocnir mazé, manhaje Islamir rocnir mazé, xilafot ala minhajin nubuwar rocnir mazé, Islami siyasotor ekkán noiya hono haikal nizami, haikal edari kaim gorí faijjum né? Yián sual. Yiánor juab mazé wabillahi tawfiq hoidde. Añí onoráre bikulli takid hoir, uqsim billahil azim. Nizame siyasotor ze murattab, munazzam ze duniyair mazé soler, aijjattu 200, 250, 300 bosór age, fura duniyaire aijja 100, 150 bosór hókumot goredde íba eklota háte kutubun auhad hon Amerika. Amerikar sobse boro godfather ziba asé, sobse boro big scientist ziba asé siyasotor, íba óilde George Washington. Íbaye hoódde, añí Jazira Arobottú neillé de din, Muhammod namor aiccé de pegambor, íbaye sairgúa manúic ze stone faiyé, pillars faiyé, ítarattún ze taalim torbiyot añára húlasa loiyí, nizame siyasotor edde nizame edarotor, boni nuu insanor uore hukmoranir, Iíne añáre zeddúr ham diyé, añár decót boi, añár koumot boi, añár koumor tehzib sakafotor rewayat edde hekayatot boiyóre añí eddúr ham no fai. Hoto percent yián to te no hoó, añí hoir. Añí hoidde 20 óite 30 percent tarár zomanattú kissú faileyó, 70 edde 80 fisód foijjonto Islamor ki manhaje safittú loiyé, Islamor manhaje Islamittú loiyé, Islamor marja edde masdarottú loiyé, Islamor nubuwot edde khilafotor tarikottú loiyé, George Washingtone. Accá. Tar baade yó hoir añí, yar baade e khilafa, e siyasotor tajdar ókkolor, magribi heya siyasotor sobse boro moshriki tajdar ziba, Jawaharlal Nehrur hotá hoir añí. Íba uggwá kitab leikké, Discovery of India buli hoó. Iktishaful Hind, Arobi mazé torjuma óiye. Eçe añí Arobi edition foijjí. Eçe lekédde, Jazira Arobottún guza ól mujahidin ól zun neeliyóre Hindustanot kodom maijjé. Hindustani tehzibor 3500, 4000 bosóror mazé ze kacrafon, ze nacaistogi, ze ki nam de, namunasebot, ze ki nam de, nakabile kobul tehzib edde tamoddun accíl Hindu mazhabor, Hindu kalcaror, Hindu tehzibor. Yiánor mazé nure insaniyot, nure insani zindagi hone ainné hoódde óile, هؤلاء الغزاة الذين خرجوا من الجزيرة العربية وحملوا إلى الهند مشعلا من نور. Ítarar zoriya añárar Hindustani tehzibor mazé rong yián aiccé dé. Hindustani ól fura duniyai loi ziyán ki cána ba cána ekkán uggwá tehzib, muházzab koum, murattab koum, munazzam koumor dhoil dehái farer. Yiánor mazé Islamor guza ól, mujahidin ókkol Jozira Arobottú neeli zun accíl. Ítarar tehzib, ítarar kirdar, ítarar lisan o adab, ítarar akhlak o kirdar, einor asóror duara añára eddur kamiyab óiyi dé. Ar noóile 4500 bosór, 3500 bosóror mazé ze halot accíl, andherapan, yián táki zaito buli añára Hindustanor siyasotor, maacor, maicotor ei cán noóito ziyán ehón óiye, Nehru ye hoódde. Iktishaful Hind nam, Discovery of India kitabor nam. Tóile añárar ducmon ókkole zentú siyasotor bagdur sambali añárare gulam banai félaiye taw'an wa karhan. Alom Islam gurare gulam banai félaiye taw'an wa karhan. Ítara siyasot hoddú cíkke, óde óde Islami manhajot cíkke de yíanor eteraf duwa dilam de, eçé mazare 500 asé, añí duwa hoiyí de. 300 bosór age siyasot zedin cúru óiye munazzam siyasot, edinottún aijjattu 80 bosór age munazzam siyasotor ahéri douror uggwá maincór nam dóri onorare hoilam de. Tóile añára manhaje Islami apnaidde óile añárattú honodin taklide garb, taklide sharq gorá no foribó. Añára taklide Muhammad goridde óile, taklide Abu Bakar, Umar, Usman, Ali goridde óile, añára taklide qala Allah wa qala Rasul goridde óile, añára taklide rijale khairul qurun goridde óile, añára taklide aimmatul muslimin goridde óile, añára taklide mujtahidin ar du'a ilallah ar muslihin goridde óile, tóile añára cabuk dostir sáte, kamel ihata edde mutalar sáte, kamel húñc edde hawasor sáte, kamel ikhlas edde jafashanir sáte zodi añára uggwá noiya edicon banaito sai, ze ediconor mazé manhaje Islamir ruh asé, qala Allah, qala Rasulor nuraniyot asé, Allah edde Rasul, Allah Rasulor razamandi asé, einla uggwá manhaje Islami siyasi kayem gorí faijjum de yíanor sobutor mazé añí eddur pec goillám. Amoli sobutolla amoli ham laibo. Etolla añí amoli hotá hoibar thaim no de, zaga no de, etolla amoli hotá no hoir. Añí 2 nombor mouzu céc goillám, yó tai. Tar baade 3 nombor óilde ad-din wa siyasa. Din loi siyasot loi mil asé né? Siyasot loi din loi hono ricta asé né? Ere duniyair mazé hoódde siyasotor mazé din kittú anor? Dinor mazé siyasot kittú golor? Din ekkán fak jinis, siyasot nafak jinis, einla hotá maincé bazare bazare hoó. Duniyai insaniyotor prottek decot, musolman decoto asé, min ghairi wa'yin aw min wa'i, o musolman sára kafer decoto asé. Toi endilla hotár mazé añárattú ki hotá asé, añí fusár goródde óile, siyasotor mozmunor mazé leikké de, e sódir mazé ba 2 sódir mazé neyi siyasot, modern politics zette neille ettó loti aijja foijjonto zodi one ek dozon antas gaire muslim, ek dozon antas muslim philosopher edde writer, author ólor kitab foille one faiba de, ad-dinu wa siyasatu taw'aman. Siyasot edde din óilde zoikká fuar dhoilla. Uggwá mori gile areggwá mori zagói. Uggwá cehara saf óile areggwá cehara saf ó. Uggwá biyaram foille areggwá biyaram fore. Uggwá sára areggwá no basé. Tóile ze muacarar mazé, ze gustir mazé, ze handanor mazé, ze kobilar mazé, ze elakar mazé, ze decor mazé, ze koumor mazé, ze ummotor mazé siyasot soler, din nai, íba no thikibó. Din asé, siyasot nai, íba sóab faibo de, kual saf óibo de, kualot zor óibo de, honodin hukmoranir legam edde bagdor átot no faibo. Tóile siyasot edde dinore zoikká fuar dhoilla, kiffatai al mizanor dhoilla, itedalor sáte, kamale insijamor sáte, kamale indimajor sáte, kamale tadil edde tatbikor sáte zodi salai faro de óile, idara gorí faro de óile, ete dino rocon táibo, mehrab o membar Islami din, endilla siyasotor nizamo ki táibo? Kayem daim táibo, mustaqimul mezaj táibo, mustaqillul mezaj táibo. Ete amne salamote maac edde maicot táibo, amne salamote iman edde akhlak táibo. Bolke añí to e zamanar uggwá hakim, muslim hakim, bout sekro kitabor musannif. Íbar ekkán hotá onorare nokol gorí dinai. Íbaye hoódde, zodi Ki nam de, zodi duniyair mazé zodi muslim muacarar mazé zodi Islam edde iman, siyasot edde edaratul umur, e duniyar zodi fon raito mone goródde óile ek surot. Uggúa gorur garir mesal dóro, e gorur garir mazé zual asé, gari asé, fisottún mal samana tuilló, goru dunúa zualor mazé baindó, dunúa ek mikká zar. Zodi uggúa ek mikká zar, ar uggúa ar mikká zar de óile garíyo mai zaibói, maló fori zaibói. Rasta yó tai no óibo. Dunúattú ek mikká thana foribó to. Dunúattú ek rasta bai añça foribó to. Dunúattú fon kodom mara foribó to. Yián zendilla Islami muacarar mazé asori danicgáttu neille de graduate ókkol, danicwar ókkol, akkol bon ókkol, universities ókkol, college ókkol ttu lekáfora gorí dami dami certificate loi neille de, neille akkol mon danicwar ókkol, lekáfora zane de ítara, duniyadari akérat buzé de ítara. Cúdu certificate loi baár neille certificate lar de ítara no. Endilla uggúa group, ibar ek dhákor goru buzó. Ar dhákottu madrasaye suffattú neille de, kala Allah, kala Rasul darsagáttu neille de, endilla ulamaye kiram ókkol, fuzalaye millat ókkol, warisine nubuwot ókkol, danicwarane madrasaye suffa ókkol. Ítara ar dhákottu uggúa gorur mesal. E dunúare zual diyére zodi muúmikká thane de óile, muacarar gari muúmikká zaibó. Amon salamot sáte rasta tai óibo. Insani edde Islami zindigir mazé edaratul umur, edaratul umur, edaratul shuun, istekamot edde istiklal sáte solibó, cántir sáte solibó. En hoiyé. Allah jazaye khair douk tane. Yá yó añí hoiyúm de, ad-din wa siyasa tuaman hoiyé ulama ókkolor lekat, authors ókkolor, writers ókkolor lekat en hoiyé añí. Añí hoóidde añár lofz óiba, onora kobul goillé gorí farór, no goillé no gorí farór, kene añár mutala, añár derasa, añár ki hoó de ibar conviction óilde ki, ad-din huwa siyasa, wa siyasatu hiya ad-din. Siyasot edde din duiyán jinis no. Din mani aine siyasot. Siyasot mani aine din. Tóile siyasot edde dinor mazé dui kisim bák gorónor ze tafreka asé, yián neille de ekkán mustakil fitna. Tóile ar-Rasul huwal qaid, ar-Rasul huwar Rasul, ar-Rasul huwal alim al muallim, ar-Rasul huwal faqih al mujtahid, ar-Rasul huwal muhaddith al sharih, ar-Rasul huwal musharri' al shari', ar-Rasul huwal qaid al muhannik, ar-Rasul huwal muqatil al sharis, ar-Rasul huwad diplomasi al afaqi al alami. En no ne? En ódde óile, endilla Abu Bakar ó, endilla Umar ó, endilla Usman ó, endilla Ali ó. Toi endilla 1400 bosór ma endilla ulama guzoijjé, hákem ó ki alem ó. Otóba ulama ólor edde hukkam ólor uggúa insijam edde indimaj soille, ziyót zeddur soille eddur kamiyab en hoilam, foila nuktar mazé. Ei hísafe tóile ad-din wa siyasa mani ad-din huwa siyasa, as-siyasa hiya ad-din. Tóile añár mazhab mutabek, añár ruya mutabek, añár nozoriya mutabek, añár manhaje faham edde idrak mutabek, siyasotore dinottú alok goríbar nái. Zodi siyasotore dinottú alok gorí felo de, din mehrab edde membar tak mahdud ho jayega. Tar hono sulta edde, tar hono ki sultan no táibo muacarar mazé. Islame endilla mehrab membaror sultan, muacarar mazé, bazaror mazé, parliamentor mazé, Bongobhobonor mazé, mani presidential palaceor mazé, zodi Islamor hukumot no táke de óile, Islame e, Islamore ki hoó? Islami manhaje talime Islamire, endilla Islamore adhura Islam hoó. Mehrabot zen Islam, membarot zen Islam, mosjidot zen Islam, endilla parliament houseot Islam táa foribo. Parliamentot, tar baade presidential palaceot táa foribo. Toi ibare hoó de kamel, mukammal, mutakamil Islam. Ei hísafe, keén óilde, Islami rewayot, Islami akhlak o tehzib tamaddun, yián mutaadil gorí zodi duniyat táke de óile, siyasot edde nizame, din edde siyasot, fuan fuan tuaman edde solodde óile, mu'tadil solodde óile, ala tariqil istiqama solodde óile, alal istimrariyatil abadiya táke de óile, tóile Islam razi asé, iman razi asé, munazzale Kuran razi asé, hamile Kuran Muhammad Rasulullah razi asé, hamalatul Kuran was sunna khulafa razi asé, حملة الدين الإسلامي والوعي الإسلامي والثقافة الإسلامية والأدب الإسلامي والعلم الإسلامي والمعرفة الإسلامية razi asé, en buzá foribó. Tóile añár tin nombor hotár cúfaric eddúr mazé céc. Sair nombor gán dóri. Sair nombor gánor mazé Maulana añáre sual diyé dé, añár thaimor ekkána kiyal raká foribó. Sual diyé dé, التجارة والدين والعلم. Hoó dé elóm edde din tejarotor sáñte mili fare né? Ki mani? Elómdar edde dindare tejarot gorí faribó né? Tejarot walattún elómdar edde dindar ówa foribó né? Otóba elómdar edde dindarolla tejarot gorón munaseb né? Cáyane cán né? Náki aib ná jinis? Otóba tajer ókkole zodi alem ódde óile, dindar ódde óile honó tejarotor honó nuksan asé né? Endilla muktalif alfaz diyére onora sual ibá, istifsar ibá banai faribá. Añí kintu dui torika onorare pec goillám. Tóile añár torfóttu zodi maruzat pec gorí dóile ei mouzur mazé, keén hoiyúm? Añí hoibar age, one hoibar age, 500 bosór agor maincé hoibar age, 1000 bosór, 1500 bosór agor maincé hoibar age, khud Nabiye Pak sallallahu alaihi wasallam hoódde, طلب الرزق الحلال فريضة بعد الفريضة. Tóile halal rizik tuwannán imanor baade sobse boro foriza. Óde nobi báiye hoódde, كاد الفقر أن يعود كفرا. Foicá no hamai zodi mehrab membor dóri boi táko, Bukhari, Muslim, Tirmizi dóri boi táko, tuñí من غير حسيب ورقيب, honó halal edde háramor tomiz sára honikar átottún thiañ luwa forit fare, honikar zefor mazé tuáñr esraf ówa forit fare, tuñí honikar ekká bela baja muhtaj óit faro. Étolla bóli tuñí húd kofil táibolla bóli tuáñttú thiañ hamon foroz, imanor baade, córi foroz. Kiyá no hamaile tuñí uáñc táiba, uáñc táile tuáñr kufuri ait fare, uáñc táile tuáñttú gairi mutaharri thiañ háwa forit fare, uáñc táile eén uggúa maincór átottú tuñí hossá loó ze manúic íba tuáñr elóm edde tuáñr dindarire ehanot goríbo, touhin goríbo, tozlil goríbo, izdira edde istikfaf goríbo, kintu tuáñre thiañ dibo eén óit fare. Tóile حفظا لأمانة العلم، حفظا لعزة الدين, tuáñttú thiañ hamon foroz. Accá. Yián dóba usule Islam. Náki no? Tóile Allar nobiye hoódde tarifor mokamot, لا حسد إلا في اثنين، رجل آتاه الله علما فنفع به وانتفع. Allaye dui kisimor maincór uore hásod gorón jaiz dito bóli jaiz dito. Hásod de jaiz nái, jaiz óile duwa mun'um manúic, mun'am manúic. E niyamot wala maincór uore hásod gorón jaiz dito. Uggúa óilde elómor niyamot faiyé, elómottú faida utáiye, ar zonor faida foóñsaiye. Ibá uggúa. Ar uggúa óilde رجل آتاه الله مالا وسلطه في هلكته على الحق. Ar uggúare Allaye mal diye, ebong hók rastar mazé hóros gorónor mal de toufik ó diye. Ibá hásod gorónor kabel, Allar nobir zubanot. Tóile male halale keén gorér? Bolke nobiye hoódde, نعم المال الصالح عند العبد الصالح. Zodi halal niyamot, halal mal, zodi halal hur bandaye muminor átot táke de óile keén tamasha óibo falla? Thík né náki no? Tóile aiyó, male duniyai bana, duniyai báñge. Mal zodi mumene sadekor hañsé, wafadar muslimor hañsé, wafa cear Allah, Allar Rosulor fedair hañsé zodi mal foóñsile ki halot óibo fán lage? Ei hísabe zeto zibá boro mukles, íbattú thiañ hamon sa. Beci boro dindar zibá, íbattún thiañ wala hon sa. Yián óilde Islamor dawot. Accá, yián Islamor dawot, Allah, Allar Rosulor, nobi, ambiya ikram ólor nubuwator mukhalef no de yián sobut goríbolla añí duiyan tinnan hotá hoilé zaibo 2-3 sekendot. Ekkán óilde ambiya ikram ólor mazé maldar manúic asé, gorib zen asé. Endilla hazrate sahaba ikramor bútore maldar manúic asé, gorib zen asé. Hazrate tabiinor hañsé maldar manúic asé, gorib zen asé. Endilla hazrate mujaddidin, muslihin, muhaddisin, mufassirinor hañsé maldar manúic asé, gorib zen asé. Añí duwa tinna misal di félai. Abu Hanifa hoilla tuáñgor accíl, Sufyan Sauri hoilla tuáñgor accíl. Sufyan Sauriye hoódde, ولولا هذه الدنانير والدراهم لتمندل بنا هؤلاء الملوك والجبابرة. Thiañ hodún, Tostori cúnar acórifi hodún pletor mazé loiyóre hoódde, wallahi, he thiañ ún zodi añárar átot no táito, añárare zomanar badcá óle, zomanar siyasotdan óle, zomanar hákem óle, Rumal bisáinna banai dito, rumal dórai dito añáráre, en hoiyé. Tóile tiañ hamon, mumene saleh, abde saleh, abde sadek, abde fedair hañsé tákon sá de yián Islamor takaza. Há, honikka zodi tiañ no hamai, wasti rasta ki, ehtesabor zindigi, zuhudor de konaat zindigi guzarodde óile íballa añáttu kessú hoibar nai. Zenne Imam Malik sábottu tiañ no accíl. Imam Ahmed ibne Hambole hoódde, "كاد الجوع يقتلني." 43, 44 bosór boc óiye, Imame Azam óiye. Íbar fua, dusra bibir fua Saleh zibáye sirot lekké eçé hoódde. Maze maze uáce tirace tái tái matá gorai fori mori zaibolla saito. Ar eke zamanar badcá ólor hadiya aile maincóre hábaito, nize no háito. Eddur ehtiyat accíl. Kintu yar ulda zaiso, Imam Laith ibne Saad Misirot zomidar. Imam Malik ibne Anas Modina Corifot gorib. Abdullah ibne Mubarak ki Camot tuangor. Sufiyan Sauri Makkar maze tuangor. Tóile tuangoron imamotolla ulda no. Goribon nan imamotolla ulda no. Tuangoron nan abdiyotolla, gulamilla, Allar kurbotolla ulda no. Eilla goribon ulda no. Hamaiyóre kiyé tiañ faiyé, hamaiyóre kiyé tiañ no fa. Kintu hamon foroz hoiyé añí. وفي السماء رزقكم وما توعدون. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Tóile kodore malum mutabek ze saá taré dibo enno, zeddúr saá eddúr dibo enno. Saá de 10 tiañ, diyé de 2 tiañ. Saá de cúna, diyé de fitol. Saá de, mane, 1 lak tiañ, diyé de 50,000 tiañ. Endilla óit fare. Saá de cúna, taré elóm diyé. Saá de tiañ, taré hékmot diyé. Saá de zomidari, taré oulad de ahfad diyé. Jah o jalal diyé. Endilla óit fare. Yián óilde hékmotul hakim. Takdirul qadir. Há, khalqul khaliq, sirrul khaliq. Etolla elóm, tiañ fon nan elómor ulda no. Tiañ tákon nan tokuwar ulda no. Tiañ hamon nano tokuwar ulda no. Tiañ hamon foroz, zuhudor de kanaat goron foroz. Abar tiañ hamon zen foroz, endilla mustaba tiañttún basono foroz. Taharri bainal halal wal haram goron foroz. Zodi din goittó mone hoile, Islam goittó mone hoile, iman goittó mone hoile, ehtesab goittó mone hoile, Allah edde Allar roza loitó mone hoidde hoile, sugondi, mane kúcnodi loitó mone hoile, tóile tiañ hama foribo, halal tiañ hama foribo, halal tiañr malik ówa foribo, haram tiañttu basa foribo, haram kosobottú basa foribo. Añí ahári hotá hoir. Foila cúrut Imam Abu Yusuf rahmatullah alai Kitabul Kharaj leikké. Ibá ki tiañ hamaibar hotá, tiañ thuwar hotá náki ahérator hotá? Tóile tiañ thuwa hamaibar hotá. Imam Muhammad sáb Abdul maincé Kitabul Kasb leikké. Mani kasbe halal wa tariqatul kasb wa turuqul kasb. Mani kasb mani hamon. Tóile Abu Hanifar dóil maincé, zodi zomidar ói faijjé dé óile, Abu Yusuf dóil maincé Kitabul Kharaj leikké dé óile, Imam Muhammad dóil maincé, ki nam de? Ki? Kitabul Kasb leikké dé óile, beggún ehtesab loi taalluka. Nise mikká ana foron to ar. Etolla. Tóile Islamor in mawazin zodi ikhtilat ódde óile, mawazinot ikhtilaf ódde óile, Islamor ruhe rawan ziyán asé, yíanot ikhtilaf óibo. Islamor ziyán mezaj asé, Islamor ziyán ruhe rawan asé, Islamor ziyán manhaje mustaqim asé, Islamor ziyán deki mane jumlatul usul asé, yíanore thík mote tawazunor sáte, husne insijamor sáte buzíyore, Allah onora añára beggúnore, ummote muslima beggúnore thík thík buzíyore, thík thík Islamor tanfiz edde tatbike amali gorónor toufik dan gorouk. هذا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا.